Tangiangkon ma di atas Tuhanta. Ale Debata Amanami na di banua, haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa, hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami, Tuhan. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbul do harajaonMu di tongatonga ni ngolunami dohot di portibi on. Buhai ma rohanami di marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mambuat mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondanghon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana tu ho. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon